Helo a chroeso i'r weminar fer hon a fydd yn rhoi cyflwyniad lefel uchel i chi i gyngor y gweithlu addysg neu Eich CGA. Fy enw i yw Beth Stacey a fi yw cyfarwyddwr datblygiad proffesiynol a chredu a pholisi yma yng Nghyngor y Gweithlu Addysg. Byddaf yn treulio 10 munud nesaf yn sôn wrthych am ein rôl, diben a phwysigrwydd cofrestru proffesiynol a rheoleiddio, pan mae'n bwysig i chi fel cofrestrai Eich CGA a sut y gallwch wneud y mwyaf o'ch cofrestriad proffesiynol. Felly, fel cyflwyniad, Cyngor y Gweithlu Addysg Eich CGA ydyn ni, y rheoleiddiwr proffesiynol annibynnol ar gyfer y gweithlu addysg yng Nghymru. Mae hynny'n golygu ein bod ni'n gyfrifol am gofrestru a rheoleiddio 13 o gategorïau ar draws ysgolion, addysg bellach, gwaith ieuenctid ac addysg oedolion dysgu seiliedig ar waith. Yn 2025, roedd hyn yn gyfanswm o fwy na 91,000 o unigolion. Nid yw reoleiddio newydd nac yn unigryw i addysg. Os meddyliwch am feddygion, nyrsys, penseiri, cyfreithwyr neu unrhyw fath o broffesiwn, a mae gan y cyhoedd reswm dilys i wybod pwy sy'n gweithio ynddo, bydd yn cael ei reoleiddio'n gyffredinol. Fe gawson yn creu o ganlyniad i Ddeddf Addysg Cymru 2014 gyda 2 nod craidd. Yn gyntaf, i gyfrannu at wella safonau addysgu ac ansawdd dysgu yng Nghymru, ac yn ail, i gynnal a gwella safonau ymddygiad proffesiynol ymhlith athrawon a phobl sy'n cynorthwyo addysgu a dysgu yng Nghymru. Mae nifer o swyddogaethau'n sail i'r nodau hyn a gellir eu crynhoi mewn 4 maes allweddol, sef rheoleiddio, cynorthwyo, dylanwadu a hyrwyddo. Byddaf yn manylu ar bob un ohonynt nes ymlaen, ond credaf ei bod hefyd yn bwysig cadarnhau nawr beth dydyn ni ddim yn ei wneud. Nid yw Eich CGA yn undeb llafur. Does gennym ni ddim gylch gwaith ar gyfer cyflogau, telerau ac amodau, dydyn ni ddim yn gorff sy'n lobio ar rannu'n cofrestreion, a dydyn ni ddim yn gyfrifol am wella ysgolion na dysgu proffesiynol, bod gennym ni offer yn eich helpu chi gyda hynny, felly aroswch gyda ni i glywed mwy. Ymlaen â ni i'r cyntaf o'n 4 maes gwaith allweddol, sef reoleiddio. Dyma ein swyddogaeth graidd mewn gwirionedd. Rydyn ni'n reoleiddio mwyn y cyhoedd ac yn gwneud hyn mewn sawl ffordd. Yn gyntaf, rydyn ni'n cynnal cofrestr ymarferwyr addysg sy'n gymwys i ymarfer yng Nghymru. Mae hyn yn golygu ein bod ni'n asesu addasrwydd unigolyn i gyfrestru ac yn cadw cofnod o bawb y roddir cofrestriad iddo. Mae'n gyfreithiol ofynnol i chi gofrestru gyda ni os ydych chi'n gweithio yn un o'r 13 o gategorïau. Mae hefyd yn gyfreithiol ofynnol i gyflogi pobl sydd wedi cofrestru yn unig yn y categori cywir ar gyfer y gwaith maen nhw'n ei wneud. Mae'r gofrestr ar gael i'r cyhoedd ar ein gwefan i unrhyw un i gweld. Yn ail, rydyn ni'n cyhoeddi cod ymddygiad ac ymarfer proffesiynol. Mae'r cod yn ddogfen allweddol i bob cofrestrau oherwydd ei bod yn amlinellu'r safonau a ddysgwylir gennych ac fe ddylai arwain eich barn a'ch penderfyniadau. Cyhoeddwyd y cod diwygiedig ar 1 Medi 2025, felly darllenwch ef os nad ydych eisoes wedi gwneud hynny. Rydyn ni'n argymell eich bod chi'n cyfeirio nôl ato o bryd i'w gilydd i ailgyfarwyddo ar egwyddorion. Mae hefyd yn ddogfen bwysig i rieni, gwarcheidwau, dysgwyr a'r cyhoedd, oherwydd ei bod yn egluro'n fanwl y safonau a gallen nhw ei disgwyl gennych fel ymarferydd cofrestredig. Mae gennym ni weminar ar wahân benodol ar y cod sydd ar gael ar ein sianel YouTube, a byddwn hefyd yn ychwanegu dolen yn y disgrifiad o'r fideo yma. Os oes pryderon nad yw cofrestrai wedi cyrraedd y safonau hyn, byddwn yn ymchwilio trwy ein gwaith priodoldeb i ymarfer
ac yn cymryd camau priodol pam fydd angen. Dyma rhan o'n gwaith y byddwch yn fwyaf cyfarwydd â hi fwy na thebyg oherwydd y sylw y mae'n ei gael yn y wasg. Ond mae'n bwysig iawn pwysleisio fel rheoleiddiwr nad ein rôl ni yw cosbi ein cofrestruon. Ein rôl ni yw diogelu dysgwyr, pobl ifanc a'r cyhoedd a chynnal ffydd a hyder y cyhoedd yn y gweithlu addysg. Mewn gwirionedd, dim ond canran eithriadol o fach o'n cofrestruon rydyn ni'n gweld trwy ein gwaith priodoldeb i ymarfer bob blwyddyn. Ac yn olaf yn y maes hwn, mae gennym ni gyfrifoldeb statudol i achredu raglenni addysg gychwynnol athrawon yng Nghymru a monitro i sicrhau ei bod yn cydymffurfio â meini prawf cenedlaethol. Mae'r achrediad hwn yn gweithio fel rhyw fath o reolaeth ansawdd gan sicrhau bod raglenni'n gallu paratoi pobl sy'n ymuno â'r proffesiwn addysgu i fodloni ei ofynion a chyfrannu'n gadarnhaol at addysg cenedlaethau'r dyfodol yng Nghymru. Yr ail o'r 4 maes allweddol yw cynorthwyo. Efallai y cofiwch i mi sôn yn fy sleid gynharach nad ydyn ni'n gorff sy'n gyfrifol am ddysgu proffesiynol, sy'n wir, ond rydyn ni'n gweithio i gynorthwyo ein cofrestrion i gydymffurfio â'r cod a chyflawni'r safonau proffesiynol uchaf posibl. Mae'n cyfres o adnoddau a gwasanaethau wedi dylunio'n benodol i gynnig cyfarwyddyd a chyfeiriad i chi. Maen nhw'n cynnwys mynediad ar gais at recordiau o ddigwyddiadau, weminarau, blogiau a phodlediadau. Rydyn ni hefyd yn cynnig mynediad am ddim at y pasbort dysgu proffesiynol i bob cofrestrai, sef offeryn ar-lein hyblyg a ddyluniwyd yn benodol i'ch helpu i gyfnodi'r hyn rydych wedi ei ddysgu, myfyrio arno a'i rannu gyda'r nod o ffurfio eich datblygiad proffesiynol parhaus a chymarfer. Os hoffech gael gwybod mwy am y pasbort dysgu proffesiynol, rydyn ni'n cynnig nifer o adnoddau gan gynnwys weminar Eich CGA sy'n canolbwyntio ar eich helpu i gael y bydd mwyaf ohono. Yn ogystal, mae eich pasbort dysgu proffesiynol yn rhoi mynediad am ddim at EBSCO i chi, sef y gronfa ddata ymchwil testun llawn fwyaf yn y byd ar gyfer gweithwyr addysg proffesiynol, a bydd yn eich helpu i wneud gwaith darllen ac ymchwil i ddatblygu eich ymarfer a'ch syniadau ymhellach. Gallwch gofrestru ar gyfer meddwl mawr, sef ein clwb llyfrau a chofnodolion ar ein gwefan i gael argymhellion diddorol yn fusol ynglyn â chynnwys EBSCO. Ac i'r rhai ohonoch sydd â diddordeb mewn gwneud eich gwaith ymchwil eich hun, beth am gael cip ar ein canllawiau eliniwyd i'ch helpu i ddechrau arni. Maen nhw'n ymdrin â phynciau fel moeseg ymchwil, ysgrifennu adroddiadau, ymchwil weithredu a sefydlu clwb cofnodolion. Mae'r rhain i gyd ar gael trwy ein gwefan a byddwn nhw'n ychwanegu dolen i'r cyfan yn y disgrifiad isod. Ein trydydd maes allweddol yw dylanwadu. Mae gennym ni gyfrifoldeb statudol i ddatblygu cyngor annibynnol, dadansoddiad ymchwil a gwybodaeth pan o fyny'r i ni, sy'n golygu ein bod yn gallu helpu gynllunio'r gweithlu ledled Cymru. Enghraifft, yn ystod haf 2025, fe roddon ni dystiolaeth ar lafar ac ysgrifenedig i ymchwiliad pwyllgor plant, pobl ifanc ac addysg y Senedd ynglyn â recriwtio a chadw athrawon yng Nghymru. Rydyn ni'n ceisio cyfleoedd yn barhaus i ffurfio a dylanwadu ar bolisi addysgol yng Nghymru bydd ein cofrestruon. Pinnau yw hynny drwy gymryd rhan mewn grwpiau lliwio cenedlaethol neu ymateb i ymgynghoriadau. Ac mae'n data'n allweddol i hyn i gyd. Mae'r gofrestru'n cynnig swm aruthrol o ddata a gwybodaeth am gyfansoddiad y gweithlu addysg yng Nghymru, sy'n golygu ein bod mewn sefyllfa rhagorol i ddarparu cyngor wedi seilio ar dystiolaeth a gwybodaeth flaengar sy'n lliwio penderfyniadau ynglyn â pholisi a chynllunio'r gweithlu.
Ac yn olaf, ein 4 maes allweddol yw hyrwyddo. O fewn deddfwriaeth, mae gennym ni gyfrifoldeb statudol i hyrwyddo gyrfaoedd y maes addysgu yng Nghymru, ac rydyn ni'n gwneud hyn yn bennaf trwy addysgwyr Cymru. Mae'r gwefan addysgwyr Cymru yn cael ei hariannu gan Lywodraeth Cymru ac addyblygoed gan Eich CGA yn cynnig amrywiaeth o wasanaethau sy'n dwyn ynghyd gyfleoedd gyrfaoedd, hyfforddiant a swyddi o fewn y maes addysg yng Nghymru. Mae'n darparu gwybodaeth am rolau niferus sydd ar gael a dolenni i unrhyw gyfleoedd dysgu proffesiynol a gynigir. Mae hefyd yn dangos y swyddi gwag diweddaraf trwy import swyddi, yr un mwyaf sy'n benodol i'r sector addysgu yng Nghymru. Mae Eich CGA hefyd yn cynnig gwasanaeth eirioli a chyngor trwy addysgwyr Cymru, lle gallwch siarad am eich opsiynau gyrfa a chael hyfforddiant mewn meysydd fel ysgrifennu cais neu sgiliau cyfweliad. Felly, ni wnaeth ble ydych ar eich taith gall addysgwyr Cymru eich helpu, yn rhad ac am ddim. Byddwn yn ychwanegu dolen at y disgrifiad o'r fideo yma fel y gallwch ymweld â'r gwefan eich hun a chreu eich profil. Felly, dyna esboniad cyflym o bwy ydyn ni a sut mae cofrestru proffesiynol o fydd i chi. Os hoffech chi gael gwybod mwy am ein gwaith, gallwch gael y newyddion diweddaraf trwy ein gwefan a'n sianeli cyfryngau cymdeithasol. Fel cofrestrai, byddwch hefyd yn cael cylchlythyrau hanner tymor gennym sy'n rhoi gwybodaeth bwysig am eich cofrestriad a'n gwaith. Gwnewch yn siŵr bod gennym ni manylion cyswllt cywir ar eich cyfer mwyn i chi beidio â cholli'r cyfle. Gallwch wirio'ch manylion unrhyw bryd trwy fewn gofnodi eich cyfrif fy Eich CGA. Ac os bydd gennych unrhyw ymholiadau ynglyn â beth rydyn ni wedi sôn amdano heddiw, gallwch gysylltu trwy e-bost neu dros y ffôn. Mae'n manylion cyswllt ar y sgrin nawr. Diolch am ymuno â ni.